Hello, hello. Damkim tek maw? Amte podcast panin ah a thakin hong muak leuleu ing ei. Ya, Nipi ni i hun zat zong nuam mahmah dingin lamen ciat ing, bangbang hileh. Tuni kong hopsawn nop thulu kong teel pen Pasian tawh kinai zawk theih nang ci hi in ah, hih a tawm khat bang hang tuang ci ka hiam cih leh hih pen kong gen ding ciangin ah, i pai ma in ah kong telsak nop masak pen kha lam zong hi, kha lam hi. Ahi hang ka thugen zia khat ding pen in ah Lai Siangtho mun kawk dingin ah tua, tua, tua cih dan lam hong hi lo zaw dingin leitung lam pan kei i muh zia tua khat hi leh hi ding, kinai zaw thei ding hi vaw, tua dan ding hi ve aw cih dan lam tawh kisai zia khat kei i own idea maw, kuamah laibu pan, kuamah laibu etkak lo, kuamah thugen ngai kawmsa lo, kei i ngaihsutna pan ah hong suak tawm thu tawh hong gen ding hing cih khat in ah hong gen masa nuam ing ei. Tua hi leh a masa in ah, a masa nihna hi lo dia kong gen nop pen subscribe hong meksak hamtang vo, tua hong mute a subscribe a mek nai lo limlim in hong meksak hamtang ding uh lunggulh ngiat ing ei. Bang hang hiam cih leh tua dan a podcast khawng ahi zong thu tuamtuam, thu hoih tuamtuam i gen a YouTube ah i koih pen ei Zomite a ding a, a diak a ei Zo, ei mite a ding a laibu sal bang hi lian e. Ei Zomite pen laibu Sia Ziam Pau Pu in a cih tak a, a thu a gen mi kihi in a sim mi kihi lo. A ngai mi, a ngai mi bel kihi thei sam. Tua ahih manin ah YouTube ah tua dan a video i koih pen hong na ngaihsak tangtang theih nading vua subscribe, like, comment hong pia hamtang leu cin, tua hi leh video thakthak kong khah ciang no hong en thei den ding. Hi in ah i thugen i pai ma lian ma in ah Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Tua kong sim ding pen tua tawh kituak a sutsuk ding cih hi lo, ahi hang sim nuam hi limlim. Paunak a lian 1 a neu 7. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don lo uh hi. Amen. Ka dang awk pian kei, nang theisiam vo, cil valh pahpah ko le. I thulu Pasian tawh kinai zawk theih nang ci hi in ah, hih thulu pen a masa in tawmcik a, koici pan hong pai cih background gensuk hithiat ni in. Khatvei lum kuan hi ta. Sang lai bawl ding teng man khin. Sep ding a man hi ta, a lum ding a kithawi lian bek, tua leh daily gelh ding a ka kithawi laitak a ka lungsim sungah hong suak thu khat hi in ah. Tua laitak pen, tu laitak zong a kha tha a hat lua hi lo hang ka tha nem mahmah dan hi, kei zong ka tel kikkik teh. Tua hi in, lai gelh, daily gelh ding a ka kithawi lian ciang ka lungsim bang suak hiam cih leh, hih dan mawk tawh pen kha thu a kihat het lo ci leng, tua hi leh bangci danin Pasian tawh kinai zaw thei tam? Tu laitak Pasian tawh ka kinaina pen hih tan ahih leh, koici bangin hi leng Pasian tawh hih sang tawm khat deuh kinai zaw thei tam? Ahih kei leh hua tan ciang bang ka tun theih nading koi bang kinai zaw thei tam? Cih ka lungsim hong suak vat luai ciang a kei zong, ei, hih thulu hoih ei, ci in ah ka mangngilh lohna dia ka ballpen la in ka notebook ah at pah ci ni. Tua hi in tuni ciang a bang thu ka gen tam maw ci ka ngaihsutsut ciang a notebook ka lem leh hih thulu mu kha kai cia tua hong tel hi ngei maw. Tua pen a background, a nung thu, hih thulu hong pianna nung thu hi in ah. Tun tawm lutsuk leuleu ni. Tua in a masa Pasian tawh i kinai zawk theih nading ci in ah, a kisam pen a taktak a Pasian tawh i kinai zawk theih nading pen khamit vevana ci hi pah lo. Ka cihnopna, khamitna i cih pen Pasian tawh i kinai ciangah hong piang pan ding hi in ah, Pasian tawh kinai nai lo a khami cih bang om thei lo. Tua ahih man Pasian tawh i kinai damdam damdam a kinai toto dingin i khamit zia zong khami toto ding. Pawlkhatte in ah piangthak phet khami pah sawm, Pasian tawh kinai dan, mihing bang hi leng in ah Pasian tawh a dingkhawm pah, tukhawm pah dan a i kingaihsut pen kikhial hi ci-in kei muhna hi. Kei muhna hi. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kinaina, i khamitna ding i cih pen Pasian tawh i kinai phot masa hong kul hi. Tuni a piangthak i hih leh i nuntak zia, i pianthak zia pen thakhat thu a kikhel zo lo thei. Tua hi leh damdam a kikhel toto ding. Tua kikhel totona tawh kizui kawm a Pasian tawh i kikholh zia, i kinai zia, damdam a kilem toto ci ding maw leh, kinaih toto maw, Pasian tawh kinaih toto. Tua pan i khamitna pen hong khang toto. Pasian tawh kikholh ziang nuam toto ding. Tua ahih man, khamitna masa lo zaw in kinaihna masa zaw hi a ci nuam kei ve. Pasian tawh i kinaih ciang i kikhami thei pan hi maw. Tua hi in, tuate i hih theih nadingin na lunggulhna kisam ngiatsa ing. Pasian tawh i kinaih theih nading cih pen lunggulhna lo tawh piangin bel um keng. Pasian in la mi om mawk khat pen a lamdangpi ahih kei leh samvat kenteh, kei muhna ah. Pasian in mi om, mi tucip khat pen, ei nang, gentehna a min Paupau maw, Lunboih maw, Pasian a lunggulh vet lo khat, Pasian thu a ngai lo, a ngai lo ka cih teh, kan ding zong a lunggulh se lo, a thei nuam se lo, ahi ci om lel khat pen Pasian in samvatin bel um keng. Ahi hang Pasian thu thei ahi phial leh zong thei inteh, thei lo ahih leh zong thei nuam ngiat a Pasian thu pen hih hi zaw deuh ding, hih danin hi leng thuk zaw deuh vente aw, khum zaw deuh ding hi ve aw. Pasian in a gen nop pen, hih mun takah a gen nop pen hih hi ding hi ve aw. Tua dana a kan nuamte, Pasian sungah a thuk lut nuamte, Pasian zia a thei nuam ngiatte, Pasian tawh a kikhawl nuam deuhte mah Pasian in kan sam hopih, a thusim theisak nuamin um bek ing. Tua hi in a masa i gen lunggulhna a thupi mahmah hi. Lunggulhna, na khempeuh i lunggulh masiah kinei thei ngiat lo hi a masa. I lunggulhna a ngom nak leh neih theihna a ngom pan hi. Bang hang hiam cih leh, tuna mi pawlkhatte in lunggulh lo a i ngah bel om mah e maw. Tuate pen thupi mah e. Ahi hang ei a ding taktak a tawntung na thupi dik khin den lo e. I lunggulhna pana i ngah van lian pen ahih leh en manpha sa ngiat pah. Kawlte pau in hi leh tanbu tha hi lo dia maw. Tua in man nei mahmah pai cia i lunggulh taka i ngah van, lunggulh taka i sin pilna, lunggulh taka i zon sum pen in man nei ngiat. Tua in nuntakna lampi zong hilh ngiat ahi ve. I lunggulh ding kisam hi. Pasian zong i lunggulh leh, Pasian tawh kinai ding i lunggulh ngiat leh Pasian in hong sam nuam ding hi. A khut hong van nuam ding hi. Tua ahih man lunggulhna kisam mahmah hi. Lunggulhna lo tawh van ngahte pen sawt vei khan lo ngiat hi. Lunggulhna i thupitna ci leng in ah bang ci gen theih lai ding i hiam cih leh, na pen a sia hi ta leh, a pha hi ta leh, lunggulhna pana hong piang e. Tun mawhna i cih zong i lunggulhna pan hong piang mah na hi veve. Tua kong gen ding bel, sorry, ahi hang hong gen veve ning in, nu le pa mawhna i cih zong lunggulhna pan hong piang na hi e. Nu le pa mawhna lian bang pen, tua pen knowledge danin tawm paito suak vet ni in ah. Nu le pa mawhna cih pen khat le khat kithukimna pana hong piang na hi zaw hamtang. A khat in a khat ut lo tete a, hih ci bang na hi loin a khat in a khat tawh a thukim cianga nu le pa mawhna cih pen hong piang na hi zaw. Tua zong i theih gige ding khat om. Lunggulhna in a sia le pha hong piangsak thei hi. I lunggulhna, na khat peuhpeuh i lunggulh ciang, hih pen ka ngah masiah, hih ka neih masiah, hih ka tupna tan ka tung masiah, tua lunggulhna tak pen ahi ve, mihingte zong khangtosak. Laiphina ah mat 90 i deih, i lunggulhna pen in lai hong hanciamsak zo. Tai kidemna ah a nihna, a thumna, a khatna, tua i ngah nopna, i lungsim, i lunggulhna in hong hatsak na hi gige. I sangkahna ah i thadah ciang, hih thadah mawk leng mailamah ka sep ding om lo dia, pilna lo tawh an ne ding cih i theih ciang, pilna i lunggulhna pen in i sangkahna ah hong thahatsak na hi gige. Tua ahih man, lunggulhna, Pasian i lunggulhna tungtawna i zon ciang, i zon ciang Pasian tawh direct a i kithuah pah kei zong damdama kinai thei na hi gige. Kei bang experience te tawm hong gen leng in ah, kei zong nidang lai Kawlpi khawng ka om lai-a, bangci dia, khamtheih guihtheih zang cih banga ka thamang loh hanga inn ah game mekmek a om e. Ahi hang khatvei tak ciang ngaihsunin Pasian tawh a kithuah mite khawng ka muh ciang eng mahmah e. Pasian nasemte bek hi lo, a khami ngiat ahi kei leh zong a leitung lam mahmah pana a thudik pongpongte khawng, a om hithiatte khawng, mi khawng tawh a kiphinphin se lote khawng ka muh ciang eng mahmah e ken. Eng mahmah ka hih tak cianga bang ngaihsun ka hiam cih leh, hihte pen bangin hih ci omsak thei hi tam ci ka lungsim hong suak lua e. Hong suah luat cianga kei zong ka sia tua lai mah ang lai sang kah ka hih cianga ka siate khawng dongdong, Pasian thu khawng dongdong. Tua kong gen nopna bang hiam cih leh, Pasian ka lunggulhna, ka lunggulhna zahzah Pasian in kei hong khelna hong gen nuam ka hi ve. Tua laitak pen tu laitak zong khami lua bel ci khang ken zong ahi hang, tua laitak sang tu laitak ka kilamdanna tampi om. I khami veva lo hang tua lai pen hih tan i phak leh tun hih tan bang na kihi veve, i theih loh kala Pasian in hong khel lua na hi. I lunggulhna tungtawna Pasian in mihingte hong pia e. Tua hong piak pen kikhelna na hi e, Pasian i tung pana hong pai thupha pen mihingte adin kikhelna, thaksuahna, nuntakna na hi hamtang mawk e. Topa minthang hen. Tua hin ken zong ka siate dong, sia aw, tua leh hih pen Pasian in bang a cihna hi tam, hih a cih ciang bang a cihna hi tam, ci-a ken ka siate va dong kei zel. Amau zong a hih theihna tan vuang gen. Tua ciang kei tua pan zong kikhop ding zong lunggulh zaw deuh. Lai Siangtho khawng zong kan nuam zaw deuh. Bang hiam cih leh Pasian thei nuam hi ziau e. Hi ziau ka cih pong hang Pasian thei nuam cih pen a theology kammal dan hi leh thuthukpi khat na hi e. Pasian thei nuam cih limlim thuthukpi khat. Kei bang khat vei ka nute kiangah Pasian thei nuam veng aw ka cih leh, bang Pasian thei nuam veng aw cih bang om dia ia? Pasian pen Pasian hi lo maw hong ci e. Ahi hang kei ngaihsutna tua na hi lo. Pasian i cih pen ei i sanziauna ah honpa, huhpa, lamlakpa, hong kempa, i bangkim tampi tak ci ni e, hi mah. Ahi hang Pasian i cih pen i theih zawh loh zah khatin kanhuai hi. A hangin Pasian thu i theih deuhdeuh leh i kha zong nosuak deuhdeuh ding hi cih pen kei ngaihsutna hi ngiat. Tua ahih manin ken Pasian thei nuam tel bel tel seng zo kei thei mah ning, ahi hang ka theihna zahzah Pasian tawh kinai thei ding hi ing cih khat ken lamen ngiat e. Tua ciang ken ka siate khawng zong dongdong lel, mi khawng zong dotna dongdong. Dotna ahi lo lo ka cih ciang, a thuk theithei maw. Gentehna banga Pasian thu ka theih nop mana bang dang khawng dong ka hiam cih leh, mawhna kuan bawl masa, Adam te bel hi mai. Ahi hang tua Satan hi lo maw, ahih kei leh Pasian mah hi lo ding maw, mawhna bawl masa. A hangin Pasian in tua Adam te khawng, Lucifer te khawng na koih kei leh amah a khem ding om lo ding hi ven, tua a mawh pen Pasian hi lo maw cih dana. Kisai het lo ci ding maw, kisai ci ding maw, khat taka ka theih gige napi-in Pasian thu ka theih nop man dong ngiat e ken. Tua banga i dot cianga tampi tak zong i theihna hong khang ci ni ei. Tua tawh kizui-a zong kilunglut deuhdeuh ahih cianga Lai Siangtho khawng zong kisim zaw deuh. Lai Siangtho tampipi i sim zawh loh hang zong nidang sang kisim zo zaw veve. Tua pen i lunggulhna tungtawna hong pai a gahkhia pen tua na hi mawk e. I lunggulhna in hong musak hi. I zon pen koi pan hong kipan, lunggulhna pan hi ngiat ahi ve. Na khat limlim i sep ciang i lunggulhna pa le tangtung zaw den hamtang hi. Lunggulhna lo tawh i sep mawk le bel tangtung khol lo ding hi. Tangtung lo dingin zo cih bel om thei hi. College na kahna ah na subject zuih pen na lunggulh ahi lo hang zo thei hi teh. Ahi hang na lunggulh hileh na zon mu ding na hih man a gah hong limci ding hi. Pasian tawh i kikholh nadinga kisam lunggulhna hi. Pasian thei zaw nuam sem ing ci i lunggulhna pen in Pasian tawh hong kinaisak hi. Pasian tawh i kinai theih nadingin lunggulhna kisam hi. I lunggulhna zahzah Pasian in a gah hong musak ding hi. Tua a gah pen koi pan hong kipan? Pasian thei nuam ing, Pasian tawh kinai zaw sem nuam ing, ci-a i lunggulhna, i lungtang tawng pana hong pai tua lunggulhna pen ahi ve Pasian i deih taktak. Tua bang lunggulhna i neih ciang Pasian tawh i kinaina zong hong om zaw deuh ding. Khamitna i cihte zong damdam kinei thei ding. Tua ahih man i lunggulhnate bang hiam kisittel pan hi. Pasian thu sungah i lunggulhna hiam, leitungah i lunggulh hiam? Lunggulh tampi om hi, ahi zongin Pasian thu sungah zong thuk takin i lunggulh ding kisam ing. Pasian i theih nop sem zia, Pasian tawh i kalsuan khop nuam zel zia, sorry, Pasian tawh i kalsuan khop nop zia a thuk zaw, Pasian tawh i om khop nop zia, Pasian tawh i kinai khop nop ziate a thuk zaw in i lunggulhna hileh Pasian tawh i hun beite zong bangmah cihtham kisa lo ding hi. Tun Pasian tawh bang hangin hun nei lo i hiam? Bang hangin Pasian ading hun pia zo lo? Siate khawng in ah, sorry. Siate khawng in ah Pasian tawh hun pia un, ci. Tu zingsang bang ka siapa, Korea sia Joel Lee bang in ah, tu sung zong Christmas holiday ahih manin ah Pasian tawh hun tuam, hun hong pia un, ci. Kithangah eng gen laitak, a hiang a tawpna bang, amah i lunggulhna om kei leh i lunggulh pen hun piak ding na om lo e. Tun game, PUBG kimawl theite ahi zong, game limlim, Facebook ahi zong e, a bangkim la ahi zong, na khat peuhpeuh i lunggulhte hun kipia ngiat. Laisim ukten laisimna hun pia, game mek ukten game mekna hun pia. Tua mah bangah Pasian tawh a kinai nuamte, Pasian tawh kizom nuamten Pasian tawh hun a piak hi lel hi. Pasian a lunggulh lo khat in Pasian tawh hun a bawlkhop ding cih pen lamet vet loh dingin zong hoihsa lel ing. Tua ahih mana i theih gige dingah Pasian a lunggulh lo khat Pasian tawh hun piak ding zong hanthawn huaisa lo hi ing. Ahi hang Pasian a lunggulhte peuhmah in Pasian hun pia ding hi hang. Tua i hun piakna pan Pasian in ei pen a gah hong musak teitei ding hi. Hong kinai zaw sem takpi ding hi Pasian in. Pasian in na lunggulh zahzah a nang tawh hong kinai nuam hi. Topa na cih leh om ing ei ka ta hong ci nuam pen Pasian hi. Tua ahih man Pasian i lunggulhna zahzah in hun pia ni, zuan ni. Pasian kiangah, Topa aw, hong lunggulh ing. Zani sangin tuni, tuni sangin zing ciang nong ompihna hong kilangsak zaw lai in. Kei le ka innkuan tungah na nasepna a thak a thak, a lian zaw deuh, a lamdang zaw in hong musak lai in. Hong lunggulh ing Topa aw, hong ompih ngiat ing. A tawntungin hong lunggulh ing i cih theih ding kisamsa ing. Tua ahih man tu laitakin i ngaih, i lunggulhna koi tan hiam ngaihsun ding hi hang. Hih tan ahih leh khanto ni. Sangta ahih leh zong khiap lamah manawhsak zaw lo in ah sangsak zaw lai ding hi hang. I lunggulhna hong mawksoksak lo ding Topa Pasian hi. Lungdam hi hang, tuni tua zah ci ni in ah, na thangahna khawng uh om leh comment ah tua pen tha ngai ngei, ahih kei leh na pau dan kisam deuh vaw, i thugen dan kisam deuh vaw, outline dan om lo maw leh, ahih kei leh a udal dan a om kei ta kei na thugen dan cih khawng ahi zong no i muhna sia comment ah hong gelh suk un la. Kei zong tuate tung pan pilna tampi na la ding in ah, nidang cia thu kong gen ciangah a zak nop zaw a ken hong gen thei ding ci ni ei. Tua dan a no i nong muh ziate khawng hong gelh leu cin kei a ding zong phattuamna tampi tak om ding hi in ah, tua hi in thangahna khawng na neih uh leh comment ah hong pia un la, dot nop khawng ahi zong, gensak nop khawng na neih uh leh comment ah idea hong pia un. Like khawng tawh, subscribe ahi zong, share tawh, lawmte kiang khawng ahi zong na share sak o, na ngaihsak o, hoih lua ei cih khawng ahi tawh zong thapiakna nong neih nop uh leh hong share sak un, hong comment sak un, like hong piaksak un la, subscribe zong hong meksak un. Lungdam mahmah ing. Ci in ah mangpha kikhak pha dang ei leh Topa thupha maw, video kik ah kimu ni ei.